Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin 2024 kum a kirelease Hollywood thriller movie Subservience kiti Megan Fox in athoh chu ana sei kit tau hite. A film kipat a chun nupa ni akichen jou hon a kipat nomsa tah a hinkho aman hon chu ahung kimun. Ajipa min chu Nick ahin, ajinu min chu Maggie ahi. Amani hin cha ni jong ana nei hon tai. Chanu khat le achapa khat ana nei hon in, achanu atah jonu chu amin Ayla ahi. Achapa hon vang aneo nalai jeh in ana minsah nai hon poi. Nick teni jicha akihoulim laitah hon a chun, ajinu Maggie a-op ahung na in, a-op nat chu akhoh a adoulal val phat na chun hospital langa Maggie chu ana pui tauve. Chujouva chun Nick le achanu Ayla, Kobold kiti company khat in science exhibition abolnauva chun agache hon tai. Nick in hilai muna aning akah ho akhol lele a, avet lele na a kona chun Kobold kiti company hin AI robot asem uve ti chu ahin hedoh tan ahi. Robot tampi hilai muna aum Nick in ahin mudoh a kona chun tua hi ajinu dammo ahin, achate ni vesui ding le insunga achatloh ding aumpoi. Hiti ahijeh chun a insung uva achate ni vesui ding le anaotong dingin robot khat kilah ding lung ana gel tai. Hiche company ten robot asem ho chu mihing ho lim toh akilo keu hilouvin, acha dan aum dan ho jouse jong chu mihing ho toh akilou tan ahi. Chupet tah chun company a robot designer pan hiche robot chun abol thei chan le abol thei jouse chungchang ho chu mipi ho koma ahin seipeh tai. Robot designer pa thusei Nick in angai laitah chun achanu Ayla hoilai a che ham ana holmo tan, achuti phat in achanu hol dinga chun ahung tan ahi. Robot ho chungchanga Nick angol laitah chun achanu hoilai che hitam ti chu ana hetlou ahitai. Achanu hol a ahung laitah chun achanu Ayla robot khat toh akihoulim hon a ahung phei hon chu amu tan ahi. Achanu Ayla'n robot chu adeival phat in apa koma robot hi kilah taute tin aseitan ahile, apan jong a insung uva achat le dingin robot chu kilah ding lung ana gel tan ahi. Ajing nikhoa Nick in achapa bu anehsah laitah chun phone a mi khat toh jong ana kihou tan. Achanu school a agathah masat kit ding jong ahijeh in phone a akihoupipa koma chun, tuni natohna muna kahung gei ding ahi tin ana seitai. Chomkhat jouva Nick le achanun robot asei hon chu a in uva ahung thah lut tauve. Hiche robot main user ajang ding chu Nick bou ahi. Abana Nick in achanu school a thah ding tia apotdoh jouva chun insunga robot nu bou chu ana um tan ahi. Hiche robot nun insunga thil um jouse hoisel a avetlhah a ahettoh phat na chun insung ho chu asuthengin ahin hetup pan tai. Phat chomkhat jouva Nick in ahung kile a, insunga thil ho jouse phatea kikoitup hoisel a kisutheng amu phat na chun kidang asah in akipah lheh jeng tan ahi. Hitichun Nick ho loipa cha thum le robot nu chu a insunga nomtah in ana umkhom tauve. Alangkhat langa Nick ajinu Maggie adammona a kona aphatlou lai jeh chun hospital a ana um nalai in ahi. Nick chanu Ayla robot toh aumbom chu nom asah le akihapa val jeh chun robot amin Alice ana sah tauve. Hiche a kona chun amani pachan jong robot chu Alice tin ana kou ji hon tan ahi. Alice in insunga akimanchah dan u thil che dan ho itile Nick office a che a chapang teni chu itile an anehsah ding ham, Ayla itih phat le school a agathah a itile chapang teni chu a-imutsah ding ham ti ho abonin ahen, aphat toh kitoh chatchat na chun ana bol tan ahi. Jana aneh ding u jong asem chu atui val jeh in Ayla'n Alice chu ana kipapi ana pahcha lheh jeng tai. Jana Ayla a-imut ahung khahdoh jouva chun cookies aduchat val jeh in kitchen langa chun cookies kilah dingin ahung tai. Uphu sunga cookies kikoi asana alah phah lou phat na chun Ayla'n touna khat ana kido tan ahi. Ayla in cookies kilah ding ati chu glass sung khat a kikhum ahin, hiche pettah chun alangkhat langa Alice jong ama le ama a room a charge akibol laitah chu ahitai. Ayla'n cookies akilahna a akikhumna glass chun amai ahin khah ding phatnin, hiche pettah chun akoma Alice ahungin Ayla chu ahung huhdoh tan ahi. Glass ahi a akegin, Nick in ajah phat chun kitchen langa ahung tan ahile, achanu vang ima ana tipoi. Ahin, glass akeh ho khat, Alice amal a ana kiphut tan ahi. Nick in hiche amu phat chun Alice a room sunga ana sol tai. Alice a room sunga akivonna Nick in ahung mudoh phat chun alungthim sunga iham khat ati sesu, alungdong thim sesu tan ahi. Hichun Nick in Alice koma, ima nati lou hinam, repairing bol ding nangaichat nam tin adong tan ahile, Alice in ahin donbut in, ima kati poi, repairing ima jong bol angai poi atin, akisuhkhahna Bennett kibehna chu ahin ladoh tan ahile, akisuhkhahna chu ana dam tan ahi. Akisuhkhahna gangchel a adam, Nick in amudoh chun kidang asah kit tan, hiche chun Maggi von themkhat Nick in Alice chu ana petai. Ajing nikhon, Nick ho pacha thum le Alice, Maggie kimupin hospital a agache tauve. Maggie in Alice amu a chun ana kipah lheh jing tan ahi. Atah a chu Maggie alungchang iham khat ati jeh a, alungchang chu transplant kibol dinga hospital a chu um ahin, lungchang donor aum lou jeh a amanu hospital a sottah chu um ahitai. Abansin a Nick anatohna mun langa agache chu akimutan. Amapa hin natoh mun lentah khat anei e ti jong chu hetthei in ana um kit tan ahi. Hichun Nick in anatoh nau a senior pa koma, ipi dinga hilai muna natong jouse nodoh ding nagot ham tin adong tan ahile, a senior pau Lewis in ahin donbut in, hilai muna natong ding nang bou mihing nahi ding ahitai. Adang ho jouse apanmun u robot in akhel ding ahitai tin ana seitan ahi. A senior pau thusei Nick in ajah phat chun alung ahangin, kei jong hilai muna na katoh hi aban kajom theilou ding ahitai, kangah ding ahitan, hijeh chun kei panmun jong robot ho khelsah kom uvin tin ana seitan ahi. Ahivangin a senior pau Lewis in Nick chu alhemin ajol tan ahile, amapa alunghanna chu alung adamin, natoh ngah ding ana ti jong chu ngah lou ding ana ti kit tai. Jana Nick in ahung kile a chun bu ne louvin natoh chomkhat abol paipai kit tan ahile, chomkhat jouvin akoma Alice ahungin, ipi dinga, ipi jeh a bu naneh lou ham tin ahung dong tan ahi. Avelin Alice in Nick koma, nangin niseh a nakimanchahna ding na daily routine nipin atin, chujouva chun ipi dinga lunggel nommo tah a naum a bu naneh lou ham tin adong kit tai. Nick in Alice chu ahin donbut in, injo langa anatohna mun uva natong employee adang ho lahdoh a apanmun u robot akhelsah ding thu chu aseiyin, hiche a chun kei kanom poi ati tai. Alice in Nick adonbut in, mihing ho panmun robot hon akhel chu thil phachom tah khat ahi. Robot hon na atoh ahile natoh jong hoisel a machal ding ahitai. Mihing hon na atoh tengule lal thei u ahin, robot ho vang alal thei pouve. Hiche jeh a chu anatoh u jong hoisel a abol dingu, phatea jong machal dingu ahi. Robot hi mihing ho tobang ahilou jeh in, engset le jonset ho jong khatcha um taponte. Hitia robot hon mihing ho panmun akhel a aphatchom ding tampi Alice in asei jouva chun, Nick don ding khat chu apen, hilai muna kona chun ana potdoh tan ahi. Chujouva Nick in ju adon a film khat avet laitah chun Alice ahungin, a film vet thusim chungchang ho jouse chu abanbana ahin seitai. Hichun Nick in Alice koma, hiche film nana vet khahna data ho jouse sumang inlang, data athah chun hiche film hi thah vet kit in tin ana seitan ahi. Nick in hitia ahin sei ajeh chun, Alice in hilai muna aum pat a kipat data ho jouse jong delete in ana ti ahisah jeh in, amanun jong data jouse chu adelete in, TV a film kilha chu ana ve bom lhon tai. Hichun Alice in Nick koma, data jouse format kibol ahitan, tua hi data adang thah khumlut angai e atin, amanin jong film chu ana ve bom lhon tan ahile, hiche pettah chun Maggie in phone ahin bol tai. Maggie in phone call a chun Nick koma lungchang donor chu aum tai tin ahin seitan ahile, Nick jong akipah val in, akipah val jeh a chun ajing nikhon amaho inko jong hospital a chun akisuto kit tauve. Hichea lungchang donor ding pa ahung gei jeh a chun doctor pan Nick koma transplant bol ding itiu chu kibol thei taponte. Ajeh chu solama kona hui le go hattah hung nung ding ahi akitin, hijeh a chu transplant hi tunia kibol theilou ding ahitai. Doctor pa thusei amani jichan ajah lhon a kona chun alunggel lhon anopmon. Hiti ahijeh chun Nick in ajinu hospital a dalhah a inlang kile ding ti chu ana gel thei tapoi. Ahivangin Maggie in ajipa koma achate ni vesui dingin in langa kilen tia ahasei a aha noval phat na chun, Nick in upai aneilou phat in ajinu adalhan in langa ana kile tan ahi. Nick in ahung kile a chun ju ana don kit tan, hiche a chun akoma Alice ahungin ju chu adon lou dingin ahung sei tai. Hitia Nick ju don akhamna ajeh chu amasa a hospital achenauva Maggie in thupeh khat ahin nei ahitan. Thupeh chu ahileh, Nick in ju adon teng aju don chu kham ding, donsah lou ding ti hi ahi. Alice in Nick ju don akham a akhut atuhpeh a chun, Nick a heartbeat chu ana gang lheh jeng tai. Nick a heartbeat aganval jeh a chun, suhngan na dingin amani jong ana kinei lhon tan ahileh, hiche a chun Nick in Alice chu ana dan louvin hilai mun a chun adalhan ana potdoh tai. Chujouva Nick achanu room a ahunga atouna a chun, phat masa a aji achate toh lim akikapna ho khel a lim chom khat ana kikoi amu phat na chun alung anom mon. Alice koma, phat masa a lim kikoi ho tobang mama chu thah koi kit dingin ana sei tan ahi. Abansin a bar khat na chun Nick le aloi ho ana toukhom uvin, robot ho aphatchom lou dan ho ana seikhom tauve. Hiche a chun Monty kiti pasal khat hetthei in ana um tan ahi. Monty hi Nick a dinga aloi ngaitah chu ahin, hilai muna akisuhkhompi adang ho jouse jong natohna mun khat a ana tohbom u chu ahitai. Robot in amaho loi panmun akhel a ahin nodoh phat uva chu natohna muna Nick bou in na ana toh ahitai. Amaho loi in bar sunga ju adon uva hinkho nom aman u chomkhat jouva chun Nick in lang ana kile tan. Monty ho loi vang in kisahna construction site langa chun ache uvin, Nick password mangchan amaho insung langa chun ana lut tauve. Robot ho umna langa Monty alut in, nangho jeh a na katoh theilou ahitai atin, robot ho chu angoh in, alunghan jeh a chun robot khat chu ana thatdoh tan ahi. Alangkhat a Alice in Maggie von chu ahin kivon in, Nick chu towel khat ahung pe tai. Hiche a chun Alice in Nick chu alungthim a lhahsah ding ana ti tan ahileh, Nick in Maggie alungset val jeh a chun Alice chu don louvin ana koi tai. Hiche a chun Alice in asangkhol kia chu ahin sut lhan, Maggie oso a chun Nick seduce ahin bol tan ahileh, amapa jong ahet man lou kah a akicontrol jou lou phat na chun Alice toh ana kitimat lhon tai. Ajing jingkah kichan a Alice le Nick aum laitah lhon a chun Nick in Alice koma, janlhah a ithilbol lhon ho chu avel a bol dingin aphapoi, hijeh a chun nangin jong heimil komin tin ana sei tan ahi. Hitia Nick in asei vang a chun Alice in athusei ana ngaipon, avel a alungthim a lhahsah a seduce bol ding ati kit tan ahileh, hiche pettah chun Nick achanu Ayla akom lhon a ahung tai. Ayla school ache ding phat alhin phat na chun apa kom langa ahungin, apan jong achanu school a thah ding ati jeh a chun amani pacha jong school lang jona ana che lhon tai. Nick in achanu school a athahdoh jou a chun amapa jong anatohna mun langa ana che tan ahi. Anatohna mun Nick ahung lhun a chun investigation ana bol tauve. Hiche a chun Senior Lewis kitipa chu Nick kom langa ahungin, Nick password mangcha a robot ho kikoina muna lutna robot ho ana kitha Lewis in ahin hetdoh jeh a chun, Nick koma nang jeh ahi tin ana house in phoh kit in ana phoh tan ahi. Hiche pettah chun ajinu Maggie in phone ahin bol in Nick koma tuchung jong heart donor akimu tai tia ahin sei phat na chun, Nick jong ajinu kom hospital langa chun ache in, ajinu chu heart transplant bol ding ahi jeh chun operation theatre langa ana sonlut tai. Maggie heart transplant abolnauva chun boina ima umlouvin lolhing tah chun ana chai tauvin, heart transplant akibol ni ijat ham khat jouva chun Maggie in lang ahung kile tai. Maggie in ahung lhun a Alice chaloh dan ho avetna kona chun Alice in insunga thilbol ding jouse hoisel in ahetai ti chu amutan ahi. Abansin a Alice le Nick in achapa mun khat a vahdoh dinga ahin puidoh lhon, ahin puina lhon mun a chun, chapang nahtah khat aum chan athilbol gin jeh in Nick achapa chu ana kap tai. Hichun Alice in chapang nahtah pa koma athilbol chu abol lou dingin aseiyin ana house tan ahile, Alice koma pasal khat ahungin, ipi dinga nangin nasunga dan kikoi protocol ho nasuhkeh ham tin ahung dong tai. Akoma hungpa chu Alice in ana donbut in, Kei hi kapupan kasunga um protocol jouse asuhmanga ithah khumpi kit ahitai. Hijeh a chu dan le protocol kisem jouse kasuhkeh ahitai tin ana donbut tan ahi. Alice asunga protocol ho ana kisuhmang phat na chun, amanu hi mihing tobanga alungthima um um ho bou amanu hin ana bol ji ding ahitai. Hitia Alice ahung umdoh jeh chu ahile, injo langa Nick toh film avetna huna, film avet khahsa ahijeh a chu Nick in, film nana vet khahsa data chu sumang in lang, film hi thah vet kit in tia asei a chu amanu hin, asunga data um jouse sumang in ti ahisah jeh a chu asuhmang phat na amanu hi mihing tobanga alunggel a um abol nom nom ho bou ana bol ji ding chu ahitai. Jana Ayla teni pa chan Maggi thil hon chu ane hon tan ahile, tui asah val jeh hun a chun, kipa thu asei hun in apahcha hon tan. Hichea amaho inko umchan chu alangkhat a Alice in ana ve tan ahi. Maggi umchan chu Alice jong jealous ahi a, a-engset phat na chun akom langa ahung nai in, na thilsem hi ipi recipe ham tin adong tan ahile, Maggi in jong athudoh chu donbut louvin, hiche hi keiho insung kikah family matter ahi bouve tin adonbut tan ahi. Jana Maggi a room sunga nomtah a a-imut laitah chun, innoi langa achanu iham khat kilo a adoulal val a apen tobang ogin ajah phat na chun, achanu kom langa che ding atin, room sunga kona chun kino changin ahung potdoh in, stair a chun kino changin ahung kum tan ahile, akino jeh a chun ana kilihlha tho tai. Stair a kona Maggi ahung kilihlha Alice in amu a chun akithopi in Maggi chu a room langa agale thah kit tai. Maggi in achanu Ayla pen gin ajah chule, Maggi stair a kona ahung kilihlhah na ding plan ho jouse chu robot nu Alice thilgon ana hitai. Ajing nikho jana a in nung lang uva Nick in ajinu dinga candle avah a an neh khompi ding ati, aumchan hun ho jouse alangkhat a Alice in amu a chun a-engse lheh jeng kit tan ahi. An aneh jou hun a Nick teni jicha nupa hina a hinkho nom aman got laitah hun a chun Alice ahungin ahung suboi hon tai. Hichun Alice in Nick koma, nachanu a-imutna amanga mangphalou kichat umtah amat jeh in nang chu nakou kou jenge tin ana seipeh tan ahi. Abansena Monty kitipa chu Nick kimupi ding ahungin, Monty hin robot khat ana tha jeh a chun police ho a kona charge ijat ham khat le case ijat ham khat chu anei tai. Monty kitipa hetdan a chu hiche ho jouse hi aloipa Nick jeh ahi tin ana gel tai. Hichun Monty in Nick koma, ipi dinga loicha kihi a nana seidoh ham atin lunghang tah chun vo kitin avo tan ahile, hiche pettah chun Alice ahung potdoh in, glass keh khat Monty akhut a ana phulut peh phat chun amapa jong akicha val val in hilai muna kona chun ana jam tan ahi. Monty apotdoh jou a chun Alice in serious tah in Nick koma, tua Maggie adinmun a hin kei jong neidinsah komin tin ana seitai. Hichun Nick in Alice chu hilchen ding atin akoma, nang robot nahi bouve, iti hijongle kajinu Maggie panmun a hin pang jou pon natin, ding jou pon nate. Tua kajinu dinmun hi koi hijongle a-iti in khel thei ponte tin ana seitan ahi. Hiche jou jan khat Alice Monty te in a chun achen, Monty in Nick ana voh jeh a chun Alice hi alunghangin a in uva chun ana thatdoh tai. Chukit jongle a robot chu meithal a ana kapsetpeh in ana suhsetpeh tan ahi. Jingkho ahung vah a Nick construction site lang ana tohna muna agachena a chun Monty athitai ti thu ajah in amapa jong alhoh asa lheh jeng tai. Hiche a chun Senior Lewis in Nick chu natohna a kona chomkhat kichol dingin chomkhat chuti ana petan ahi. Alangkhat a Maggie lekhasim puma bathtub a akisil chu ahung kimun. Chomkhat jouvin amanun alekhasim chu akhehsah tan ahile, Alice ahungin lekha chu alahpeh in Maggie chu ana nungpeh tai. Chuin Alice in Maggie koma Nick toh akikah huna thil um jouse chu ana seidoh tan ahi. Hiche thu Maggie in ajah chun alung ahang valval in Alice toh chun ana kinah hon tan, hilai muna kona chun ana nodoh tai. Hiche jouva Maggie teni akithahna akit hon a chun alangkhat a Alice Nick garage langa chun ana che tan ahi. Abansena Alice in Nick achapa tha ding atia twi lah a adilutna chun Nick in achapa kagin aja tan. Hiche a kona chun achapa kom langa ahungin Alice khut a konin achapa chu ana huhdoh tan ahi. Chujouva Alice in Maggie chu tha ding atin attack abol kit tan ahile, Nick in ajinu huhdohna dingin hilai muna um lem khat chu ala in Alice chu ana jepna tai. Nick in Alice ahin jepna a chun atahsa chunga light gui chu ana kiphut den tan. Hichea chun Maggie in switch chu on abol tan ahile light current in Alice chu ajop in hilai muna chun ana lhu tan ahi. Hilai muna chun phat chomkhat jouvin police ho le ambulance chu ahung lhungin amahon jong investigate ana bol tauve. Alangkhat langa Alice jong servicing bol dingin ana podoh tauvin ahi. Servicing abolnauva servicing bolnun Alice memory alahdoh a avetna kona chun amanu a dinga dan protocol kisem ho kalval bypass in achat lou e ti chu amanun jong ana hetai. Hiche pettah chun ahetman lou kou uvin Alice in abol theinan hilai muna um robot khat chu amangchan servicing bola um jouse chu ana thadoh sah tan ahi. Chujouvin Nick bar a aumna muna chun Alice akimupi a chun ahungin Nick koma, naji nachate that dingin robot kasol tai tin aseitan ahi. Hiche thu Nick in ajah chun ati ajan. Hilai muna chun chomkhat a dingin Alice chu shutdown abol tan, aji acha huhdoh dinga chun hilai mun chu ana dalha tai. Hospital langa Alice tobang robot khat hung chun Maggie tha ding atitan ahile, hiche pettah chun Nick ahungin Maggie in robot chu alhomang in ahile, gari chomkhat toh Nick in robot chu ana tatchap tai. Alice chu ahung kithah thodoh kit in ahile, Nick teni jicha jong akitho lhonin Alice chu ana thatdoh lhon tai. Chupetna Nick jong akisuhkhah jeh a chun jan dingin hospital sung langa ana tollut tauve. Abansin a chun tila tobangin amaho inko jong nomsatah a chun ana umkhom kit tauve. Alangkhat langa robot ho akisemna muna chun switch ho on ahin bol lele tauvin ahile, Alice jong chu amit ahung hahdoh in, thusim jong chu hichan hin ana kichai tai. Tunia Hollywood thriller movie 2024 kuma kirelease Subservience kiti Megan Fox in athoh thusim ina seinau chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hitiho tobang thusim ingainom uva ahile, subscribe bol lou le hon subscribe bol u hitin, like, share, comment jong ana bol u hite. Thusim hung ki upload ho ni nga ni gup alhin tengle hype bol ding ana heipang pou hite. Abana thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah ana ngai ahile jingkah pha, sun a na ngai ahile sun pha, jan a na ngai ahile mang pha.